Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkel. Ass-agi wwiɣ-awen-d un plat traditionnel. Ad uqmeɣ seksu. Sɛiɣ daki timessaḍin n wewtul. Sɛiɣ daki tibṣelt tameqqrant. Seksu, taɣeddiwt, nekkni ad s-neqqar tiliten, yakk d lxercef, tifeɣwa i s-neqqar i taki. Ad zwireɣ, aql-i ẓḍeɣ-d daki yiwet n tebṣelt tameqqrant. Ad d-qliɣ snat n tmessaḍin akka n wewtul. Aseqqi, ad d-uqmeɣ ciṭṭaḥ n zzit daki. Aseqqi tura, ama zik ama tura, yeɛni ula qellin ara medden aseqqi. Bon, kul yiwen amek i la ixeddem. Bṣaḥ nekk ḥemmleɣ ad qliɣ cwiṭ lebṣel akked wa, leksum, ad ten-qliɣ. Ḍeggreɣ-as tura tibṣelt-nni tameqqrant i ẓḍeɣ. Ad ten-id-qliɣ tura akka cwiṭ. Ad sqecreɣ tura taga-nni. Ma yella ɣezzif wanqud-nni-ines, ad tebḍum akka f sin. Mbeɛd, lmurṣu-nni akken i wen-yehwa. Akka. Parce que aseqqi ur ḥmileɣ ara nekk imurṣuyen imeqqranen. Akka, ad s-tekksem yakk lexyuḍ-agi. Waki seksu, seksu d useqqi n taga, akk tliten, akka i nxeddem nekni deg At Wasif. Tura akken i d awen-nniɣ, kul tamnaḍt amek i la tessewway. Bṣaḥ llan isewwiyen i la nessewway kif kif yakk. Am nekni am wiyaḍ. Voilà. Llan di kra, voilà, atan twalam amek i t-bḍiɣ f sin, parce que meqqret. Akka. Ad kemmleɣ akka yakk, ad kfuɣ taga-yagi. Nniɣ-as ad uqmeɣ un plat traditionnel qbel ad yebdu Remḍan. U yerna daɣen bnadem ad ifaṛes qrib ad tekfu taga yakk tliten. Seksu d useqqi-s aẓidan mliḥ mliḥ. Akka. Voilà. Tekksem yakk akka isennanen-agi. Mbeɛd ad tebḍum daki f sin, akka. Twalam acḥal i meqqer. Voilà. Akka kan wen-yeshel même i uqcar. Voilà. Akka. Ad s-d-uqmeɣ lemleḥ. Ad s-d-rnuɣ ifelfel aberkan. Akka. Ad s-d-rnuɣ kesber. Kesber iḥemmel aseqqi n Leqbayel, lkesber. Ad sseḥmuyeɣ aman. Ad s-d-smireɣ tura aman. Aql-i ḍeggreɣ-d tura lxeḍra, taɣeddiwt akked taga, ad s-d-rnuɣ aman yerɣan. Akka. Akka. Ad t-ɣummeɣ tura, ad t-ǧǧeɣ ad yeww. Tura ad sfureɣ seksu. Ad d-uqmeɣ aman yerɣan. ssirdeɣ. Ad s-d-ǧǧeɣ cwiṭ n waman akka ad yecreb. Atan tura yecreb yakk aman. Ad t-id-ttiɣ. Ad t-ǧǧeɣ tura ad yecreb. Ad s-uqmeɣ, ad yismiḍ daɣen. Mbeɛd ad s-uqmeɣ lemleḥ d zzit. Ad t-id-sfurreɣ imk ubrid. Voilà. Akka yeshel ufurru n seksu. Tura. Uqmeɣ-as-d lemleḥ, ad s-d-rnuɣ zzit uzemmur. Ad t-dehneɣ. Atan tura terra ad ifur, sfurreɣ nnefs, nnefs, atan tura ad t-rnuɣ. Ur tettut ara, ilaq ad tesfurruyem sufella useqqi-nni, sufella n tuggi useqqi, iwakken seksu-yagi ad yesɛu lbenna. Iraggen yarkul useqqi, ad d-ɛeddin deg-s, ad yibnin mliḥ mliḥ. Atan tura yewjed seksu tlitten akked taga. Atan bnin mliḥ mliḥ. Sfurreɣ-d daki cuṭaḥ n seksu n yirden, daki d seksu n wewren. Ata, ssarameɣ ad terḍem la recette-agi. Ur ttruḥut ara fell-i, abonnit ɣur-i, uqmet-iyi j'aime, partagit la vidéo, iwakken le plat traditionnel ad yelḥu, ad t-id-mmektin yakk medden, parce que aṭas i t-ittun. Di lweqt-agi, kullec moderne, les plats traditionnels-agi, nebɣa ad ten-id-nerr, ad sen-nuqem lqima, ad d-uɣalen. Voilà, donc, partagit iwakken ad issinen aṭas lɣaci les plats traditionnels n Leqbayel. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.